Naigwa buna osire bono mambia ekero nachia korigereria ase ase whatsapp nacha korora ng'a nyamweno osirire yagera naicha koa oyominto Tatiusi Nyabaro Ndubi nacha komoa pore ase ebiee yaye ase ogosira kwaye. Nyamweno no nyamweno twasomete komo, oyo osira bono, igo twasomete komo gekendo secondary school, na omosani one oime mono, nonye mbono, ekere nainche naigwete buna banyorire accident ase nyankono, nigo naigwete bobe nkaigwa ng'a obunekire, obunekire amagoro, nkaigwa obunekire chimbaru, nkaigwa abekire ICU, bono nganche nkaondoka ngakumia ng'a oyominto nyamweno igo aratonyore. Ekeene, bono mambia ekero nabokire, nanyorire buna nyamweno obogima bwaye bwarure. Onyancha, na inche nachire igaa buna nacha igaa korora omwesimigwa, oyominto espeaker, nigo nachiche ase pore. Komoang'ora, naende nanyorire buna naye ogocha komoang'ora, korora omosani oime oyo osirire. Igo twacha ase okomoang'ora amo na abaminto abwo tore nabwo, igo twaikire iga iga komoang'ora. Bono igo nkomosabera Nyasaye oyominto oyo Charles Nyamweno amobeke ase agaya ase oboruoti botakoera. Inche mokamomura omwabo omokogoti. Oyo bono osira nomwana one, nyamwenu, nere omotangi. Ekero mokaye akwete, yamotigerete abana abasinyi sana, orendire abana baye mpaka bakinire, obasomirie mpaka bachire isiko. Lakini bono etogosaba naki, gaki moki moranche motokonye, abana aba nabarabwo bakore ki? Baboke, egesaku kia omwana oyo gekore ki? Gesiboke, naintwe tokomanya na Ki abana aba mbakore ki? Mbarete egesaku kia nyamweno. Oyo nyamweno buna momotebetie iga nyamweno ntata biara. Tata omwabo nere omomura omonene. Manyete buna omwana one omuya sana, ore gotokwania buya, ase agokonyora agotebia naende timbuya ore, namotebia ee tata mbuya, abachokoro mbuya bare? Ee mbuya bare. Nomuya sana. Okorara, oyio oro bare kobwaterana nomorai omwesimigwa Nyabaro. Naki ogokeretwe bono mambia, ekeene nabo twarora goika toika tomoe pore. Tinkonyara gochia amange tatiga ngosaba na Nyasaye oyokorwa, nere orarende enka eria. Charles Nyamweno oyo orarire nomosani one na twasomete nere Gikendo Primary School, naende tokarwa korwa Gikendo Primary School tokaenda Gikendo Secondary School. Charles Nyamweno nomo nomonto omogisangio ndatebe, ekiagera noyonka nabo twasomete primary nere, tokarwa tokaenda esecondary Gikendo amo nere, naende twabeire nere obosani bwaito bwabeire amatuko amange, na omonto ore EPA ya omwesimigwa. Nyabaro, igo ekero twaigwa amang'ana aya, okonyora onye Nyabaro ntoracha komoa pole, lakini bono yabetereria ng'a goika toiche tomoe pole naende ntorengereti kogenda mpaka ase efamiri eyio ya Charles Nyamweno omosani oyio one, nabarabwo efamiri eria tonyee pole. Togosaba ng'a toikwe ang'e, ekiagera ntobwate embeo enene mono sana, erinde torore ng'a twaenirie omwanchi oito. Charles Nyamweno ase enchera ere enkeranu. Igo ntata moke naye nere echirani yane aiga, togosanga ebinto ebinge, nka iga buna oyo Charles Nyamweno amenyete, korwa omong'ina oye asirete, akinirie abana aba, obakinirie ase enchera enkong'u ekiagera tabwati kebarua kende. Osomirie abana baye bakore esukuru, mbabwati kebarua ba bagokora kende gose barikirwe ande, barate gwetenenera. Igoo. Ase enka eye okogania nkore okonene, kende keratoke omwana oyomo aegwe, erinde asire efamiri eye, eche gokina nero, egesaku kia nyamweno na magi ominto kegere ki? Kegenderere. Enka eye, buna mwachire iga, na abana bare abare abake, na abamate buna twachire, nonye na emeroberi yaye ya amatanga, netagete esapoti enene, ekiagera tari monto omoke na omonto omanyekanete omanyete abanto, ogokwania abanto buya, naende na omonto omanyekanete mono, totagete esapoti enene. Amatanga yarorekane buya, ya amasikani. 2019 oyo Charles Nyamweno ni mkristo wangu katika jumuiya ya St. Gaspar ase eng'encho eyio Charles okonyora kwaye accident na omwesimigwa nigo giatoondogetie ntwagenete Nyamira tokomorora korende bono ekenyo Nyasaye omorangeirie, kamorangeirie tokomosabera amaya ase esafari eye bono asoire yogotimoka erinde efamiri yaye tokoyesabera amaya. Nyasae anyare koyiagata na koyiorokereria, erinde omochie oyo tosiekwa ororekane nogenderete botambe. Ekwo nakwo ogosaba gwaito buna ekanisa ekoera ense eye nigo tore abaeti, nigo tore ebisicha. Ase eng'encho eyio ekero tore engencho enga eyio ntobwenerete kobera ase Nyasae nyamweno goetera ase amakoro aye ase ekerisia na amaya. Ekoera na omonto obwate chinkwana chire chingiya togokwanerana buya ase eng'encho eyio bono gaikire ase agotumoka, tiga Nyasae anyare komotumokia ase omorembe, erinde obuya obo bonyare kore. Tata omwabo na ekaseni yane nkaa intwe na enyomba eyemo. Omwana oyo, na omwana okochandekire okorire ebinto ebikong'u korwanera abana baye. Nyora ochete gosira, iga agendererete korwanera abana baye lakini taranyora matumaini. Gaki onyancha, igo togosaba, kamoranche tokonye gaki, motokonyere abana aba abana baye mbaro abamura babere, bataranyora kende, bachandegete, bakona goetana nabwo bosa. Gaki kamoranche, tokonyere abana aba bache gokonya egesaku eke, inche nabo ng'a naigo.